ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз, умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем, нағзем. Дӯстони азиз, имрӯз ман навора саҳари рӯз қати сар кардам. Иҷа мо қати хоҳарам завтрак кардестем. кӯдако ҳама мактаб, якта хаями принсессаи хонаамон Шукрияча хона даҳай, дигаро ҳама да мактаб. ман қати хоҳарам иҷа завтрак кардестам. соати 9 да завтрак мекунем. ну хай барвақт мехезем, неким соати 9 завтрак мекунем. саҳар қати намефура. баъд и билинчикора духтари ма пухтаст, машаалло биге. духтари ма хай ҳами чанд бор кард, безеб омад, аки и дафъа хушрӯ омаду. биё хай бо таъриф накунам, бо хай хатогиёшам бугум. хушрӯ омаду, неким камтар содаш бисёртар шид. аки айгушот газ меброя, узша бифаҳме. хай и сирни ки хоҳарам кардак. озамай кора ки ҳар кас кардеса мо хонашин. баъд дӯстони азиз, иҷа ма қати хоҳарам, қати бачаи хоҳарам, ну хай ҷиянам. баъд бачаи майдаким зиқ шидем. баъмта зиқ кишем, ба инем хали ҷо меоем, ба хирсан мешем. шумо ҳам хали мекунӣ? агар зиқ шиям хали ҷо меое. мо ҳами зиқ кишем, инем хали ҷо меоем, хирсан мешем. аки ман намедонам шумо чӣ хали фаҳмидем мора. инами гудако меган ки мо зиқ шидем. ба инем ҷа меомадем, мо хирсан мешидаем. хай кори карда ки ба мо иҷа омадем, аки худмона хирсан кардем. нем хали дӯстони азиз, хай кӯдако хирсан, хай худмонам хирсан. ба ҳамин чизе ки хостан заказ кардан. рости ман худмда ҳеҷ чиз заказ накардам. ами якта коктейл заказ кардам, коктейл ма хӯрдуму. и хоҳарам хай ами чизеш ворид заказ кард. баъд чико кард? гуфт ки мара ширинӣ форидестай. ба ширинӣ заказ кардем. инами якта кофеи хунуку, якта кофеи гарму. аки кофеи хунука ман намедонам номаш чия, ки хай ман кофеи хунукш мегум. ба нами торт, 2 кусок торт заказ кардем. ну 2 намуд торт. якта бисквити сиёҳ, якта медовӣ. ҳардуш ба мазза. хай рости гап. ҳанам хали дӯстони азиз, ҳо ростӣ ма чанд қа навор накардум. мо дар навигариё, зиқиё, хирсандиё бисёр гузашт. хай мо соғ саломат ай Доғистон омадем, ба ҷои худмона. гап хабар бисёр, аки хай ҳамаша гуфта наметонам, намефурам шуморо зиқ кардан. фақат хай хирсандиёша мегум. мо худора шукр соз, нағз, қати фарзандо дар ами ғарибӣ зиндагӣ дорем. дар ҳаққи мо дуогӯ боше. мо ҳам дар ҳаққи ҳамаи ғарибу мусофиро дуогӯем ҳамеша. дӯстони азиз, то охири навор бо мо бимонед. иншаалло ки навор шуморо маҳқул мешавад. ای مرگی مردان زندگی، ای نامسلمان زندگی، گه بنا من میده مشتی فراوان زندگی من گیله دارم از تو و این درد و غم ها، دست و پا بیله دارم میکشد مرا علم ها. ای ناموسونم زندگی، یاری گلندام زندگی، ای درد و درمان زندگی.
دیوانه تر شد به کسی مرا سپر شد نواروس انتظاره در رای مردی غریبش عاقبت خونی جگر شد زندگی من گله دارم از تو و این درد و غم دست و پا بله دارم میکشد مرا علم ها دوستانی عزیز خیلی ما گشتیم در ترگوی سنتر بعد اشان آمدیم بعد ایشان خیلی پرودکت خریدیم برای خونمونه چی خیلی ارد و روغن و چی کارتوشکا و دیگه چیزامونه ای بزرگ خرید میکنیم این چیزا خیلی را که دخترم برای مکتبش گرفته نو دخترم خیلی نبرده بودم گفته بود که بیار برای دخترم آوردم بادرینگای خش رو نداشت بعد همی 3 دونه بادرینگ گرفتم این خیلی سیراک خدمم نقص میبینم و با برای کودکا را سحر خوردنشون ده گفته چیزی نقصه تورگ آدم سلامتیش ده خوبه این خیلی سیره تخم گرفتیم خیلی سیر گرفتیم روزگاری خونه برای همه خونه ده چند خرید کنی هم کمه امی چنین زوری رسیدگی ما خریدیم گلکرم در اینجا قیمت بود چند گلکرم میفریده ببینیم که 100 چند روبلی کیلوش خیلی دوتا گرفتیم دوتا کلون گرفتیم اینم خیلی چی گرفتیم با خیلی رولتون گرفتم یکی حواست میکنه گفته کودکا گرفتم پریپرا ارزون بود زبنه پستو سکیتکا بود 3 تا گرفتم خیلی موده زبنه پسته بسیار از خود میشود صابون گرفتیم این همه را تعریف کردن 1 تا بگیرم گفتم خیلی بود 2 تا گرفتم برای خدمت که بخرم یکی میفورم پیلیمین خیلی 2 پچکه گرفتیم 2 پچکه سسکه گرفتیم و 2 تا کلباسه یاشدم سکیتکا رفته ایسته بود اکا همه خیلی سکیتکا رفته ایسته گفته می نویسن و نکیم کسا دمیای حیران میمونی که چخه ما همه را سکیتکا خطی گرفتیم نکیم در کسا ای قپلش بسیار شد گفته با حیران میمونی خیلی پل در میلیچ میروه پرشوگ داشتیم و خیلی با 1 تا زپس گفته 3 کیلوگا گرفتیم خیلی ما هم خیلی بومگره بسیار میخریم خیلی کدامی که اویلش بسیاریه به فکرم که ما را میفهمه اینم خیلی خریدی ما دوستان عزیز هزار رحمت که نوارای ما را تماشا میکنه الله ای شما راضی باشه تا نوارای آینده در پناه الله باشه دوستان عزیز